Alhamdulillah, malam ini sekali lagi kita sama-sama dapat dipertemukan oleh Allah. Dan mudah-mudahan pertemuan ini senantiasa beroleh rahmah, adanya barakah dari sisinya insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati sekalian, berbekalkan masa yang ada, marilah sama-sama kita membaca, menghayati, merenung dan mentadabbur 3 potong ayat yang terakhir daripada surah yang kita baca pada pertemuan sebelumnya, yaitu surah At-Tariq. Dan ini adalah 3 ayat yang terakhir berbaki, yang mana insya-Allah moga-moga dapat kita habiskan pada malam ini. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Surah At-Tariq ayat 15, 16 dan 17. Baik, di dalam pertemuan kita sebelum ini kita sudah membahaskan bermula daripada ayat yang ke-10, 11, 12, 13 dan 14. Antara lain sebagai bentuk revision, peringatan dan ulangan kembali untuk lebih memudahkan kita memahami dan menghubungkan apa yang telah kita pelajari sebelum ini dengan apa yang akan kita belajar dan tafsirkan pada malam ini insya-Allah. Ayat sebelum ini berbicara mengenai was-samaa'i zatir raj' wal ardi zatis sad', innahu laqaulun fasl wa ma huwa bil hazl. Demi langit yang menurunkan hujan dan bumi yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, innahu laqaulun fasl, sesungguhnya Al-Quran adalah benar-benar firman Allah yang memisahkan di antara yang hak dan batil. Wa ma huwa bil hazl, dan bukanlah Al-Quran barang senda gurau, barang main-main. Baik, dalam perbahasan sebelum ini kita sudah memberikan penjelasan-penjelasan, penafsiran-penafsiran yang berkaitan dengan pandangan-pandangan dan pendapat ulama tentang ayat-ayat yang dibacakan tadi. Dan ada juga bentuk kinayah, perlambangan yang sudah kita contohkan dalam pertemuan sebelum ini. Tetapi pada malam ini ada sedikit penambahan. Sebagai contoh, ada satu riwayat yang diriwayatkan daripada Hammad bin Usamah, telah menceritakan kepada kami Buraid bin Abdullah daripada Abu Burdah, daripada Abu Musa, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni adalah satu hadis yang cukup panjang, tapi saya jelaskan kepada tuan-tuan dan puan-puan dalam bentuk pemaknaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan ataupun perbandingan, petunjuk dan ilmu yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala mengutuskan aku membawanya, sama seperti bandingan dia hujan lebat yang turun daripada langit yang menimpa bumi. Ingat perkataan ni, perbandingan ataupun perumpamaan, petunjuk dan ilmu yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala mengutuskan aku untuk membawanya, sama seperti hujan lebat yang turun daripada langit yang menimpa bumi.
Jadi bila air hujan turun menimpa bumi, Rasulullah menjelaskan jenis-jenis bumi yang menerima air hujan tersebut. Ada beberapa jenis dan bentuk bumi. Antaranya yang pertama, Rasulullah menjelaskan jenis bumi yang diberi nama naqiyah. Naqiyah. Bagaimana sifat tanah, sifat bumi yang diberi nama naqiyah? Apabila menerima air hujan yang turun daripada langit, bumi yang diberi nama naqiyah ni dia mampu menerima air hujan tersebut. Menerima di sini bermaksud bumi tersebut sifat dia menyerap air hujan tersebut masuk dalam muka bumi. Daripada serapan air hujan tersebut, bumi itu mampu menumbuhkan tumbuh-tumbuhan padanya. Daripada serapan air hujan tersebut, mampu menumbuhkan pokok-pokok yang mana mungkin menghasilkan bunga-bunga, menghasilkan buah-buahan yang mampu untuk dinikmati. Itu jenis tanah yang pertama, nama dia naqiyah. Manakala sifat tanah yang kedua diberi nama oleh Rasulullah dalam hadis ni sebagai ajadib. Alif, jim, alif, dal, ba. Ajadib. Lagu mana sifat tanah yang diberi nama ajadib? Bila dia menerima turunnya air hujan, sifat tanah ajadib ni dia tak sama macam hak pertama. Hak pertama dia menerima dan dia serap air tersebut. Tapi hak nombor dua ni, bila dia terima air, dia tak boleh nak serap air. Cuma hak dia boleh buat, dia hanya mampu menakung air tersebut. Jadi tanah tu hanya mampu menakung air, tapi tak mampu nak menyerap air masuk dalam dia. Jadi daripada air yang bertakung itulah dapat dijadikan sebagai sumber minuman, dapat dijadikan sebagai minuman bagi ternakan, dapat dijadikan sebagai kegunaan untuk perkara yang lain. Itu sifat tanah yang kedua yang namanya ajadib. Manakala yang ketiga, Rasulullah menggambarkan satu lagi jenis tanah, jenis bumi yang nama dia qi'an. Qi'an, qaf, ya, ain, alif, nun. Qi'an. Lagu mana sifat jenis tanah qi'an ni? Bila air hujan turun menimpa dia, dia tak ada sifat menyerap macam yang pertama, dia tak ada sifat menakung macam yang kedua, tapi dia ni jenis tanah yang gersang, tanah yang keras sungguh. Bila sifat dia gersang, bila sifat dia keras, maka bila air hujan turun, dia tak serap, dia tak takung, tapi dia meleleh pergi tempat lain. Seolah-olah tak menerima serapan, tak menerima takungan, dia meleleh pergi tempat lain. Okey, itulah tiga gambaran jenis tanah yang disabdakan oleh Rasulullah dalam hadis ni bila menerima penurunan air hujan terhadap jenis-jenis tanah tersebut. Sebenarnya ini adalah bentuk ramziyah. Dalam bahasa Arab disebut sebagai perlambangan. Hari ini bahasa moden kita sebut sebagai bentuk analogi. Apa dia? Ayat yang kita baca sebelum ni, was-samaa'i dzatir raj', demi langit yang menurunkan hujan, wal ardi dzatis sad', demi bumi yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Ayat ni analogi dengan hadis tadi ialah hujan yang turun tu seumpama wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan daripada langit sebagai bentuk rahmah, sebagai bentuk kebajikan, sebagai bentuk kebaikan, sebagai bentuk petunjuk dan hidayah kepada manusia. Sama seperti sifat hujan untuk bumi. Hujan yang Allah turunkan untuk bumi pun rahmah ada, kebajikan ada, kebaikan ada.
kegunaan untuk manusia. Jadi analogi di sini hujan yang turun sama seperti wahyu yang Allah turunkan melalui Jibril kepada Nabi Muhammad. Tujuan dia untuk apa? Sebagai petunjuk, sebagai hidayah, sebagai syariat dan sumber berhukum bagi seluruh manusia.